السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. جاء مجيء كثيرا الحمد لله رب العالمين ولا يشاء من يسلك نشوزا على سيرين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وقال في زين سنشكرها على سيرين. اللهم أكرمنا بنور الفهم. どうか理解の光をお送りください。وافتح علينا بمعرفة العلم 知識の扉をお開きください。وسهل أخلاقنا بالحلم まさによって私の性格をよりもとしてください。وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه どうか言葉に耳を傾け、私たちを言葉に耳を傾け、その中でも最大のものに従う私の一人としてください。では、10番目の授業を行います。イスラムとムスリムの歴史入門です。Lecture 10 is Introductions to the Science of History. Let us ask ourselves, how do you describe the history of Islam and Muslims in short? If you are asked by, let's say, non-Muslims or Muslims who do not know the history of Muslims and Islam, how would you explain to them about Islam and Muslim in short? イスラムとムスリムの歴史を手短に表現するとすればどうなるでしょうか。もちろん時間に応じた説明になるとは思いますけれども、私が皆さんにお伝えしておきたいのはこの概要です。イメージです。当然といえば当然ですけれども、イスラムの歴史観というのは皇太子観です。皇太子観です。歴史は時代を経るにつれてどんどんと悪くなっていく。それは預言者ムハンマド様の時代がサラッラームアレイワサラム最良最高の時代であって、それに続く人たちの時代、それに続く人たちの時代までが預言者ムハンマド様のお言葉をもって良き時代とされているんですね。خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم とはっきりと言われているんですけれども、要はそれ以降はだんだんと預言者ムハンマドさんの時代がベストなわけですから、もうベストがあったら、頂点があったら、それ以降は下っていくしかないんですよね。なので下っていって下っていって下っていって、最後は最後の時、審判の日がやってくるという皇太子観になるわけです。So, I just like to share with you the wholesome picture of the history viewing for Muslims, which is simply saying backward viewpoint. Because we see the time, the period of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam as the best period of the history. And then the century follows him, century after him, and century after him. Those 3 centuries are the centuries which was mentioned by him to testify the goodness of the time. For him to say, the best centuries are my century, and then for those who come after me, and then for those who come after them. So, eventually, the goodness of the history becomes all backwards. The more we come later after than the time of the Prophet Muhammad, the quality of the time or period will be less and less until the time of the Judgment Day. However, is it only so? Is it all backwards and then that's it? ただし、一つ確認したいことがあります。果たして本当に皇太子観で終わりですか？預言者ムハンマド様の時代がベストで、だんだんと時が経つにつれて、要は宗教的なムスリムにとっては悪い時代になっていくだけなんでしょうか？いえ、違うんですね。そうではなくて、あくまでもその時々において革新者、
確信者が現れると、預言者ムハンマド様ご自身が一方で教えてくださっているんです。現れイマムアブドはガイアブダウドはガイルウعن سيدنا أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال إن الله يبعث لهذه الأمة على رأس كل 100 سنة من يجدد لها دينها أو كما قال صلى الله عليه وسلم إن الله يبعث لهذه الأمة アッラーはこの共同体、この信仰共同体のために使わせてくださいます。どんな人？アララクシクリミアティサナ。100年ごとにその100年が始まる時に、マンユジャッディドラハアムラディーニハ、マンユジャッディラハディーナハ。その宗教を新しくしてくれる、新たにしてくれる人を使わせてくださいますと言われているんですね。つまり確信者を世紀ごとに、新しい世紀が始まるごとにアンラーは使わせてくださいますと預言者のアンマ様が言われているわけです。これは神聖なハディスとみなされるものです。正しいハディスとみなされるものです。なので、ムスリムの歴史を見ると、国体時間がもう僕たちは待っているだけで終わりだと、もうだんだんと時代は悪くなっていくばかりなんだから、日本でもありましたよね、鎌倉時代、仏教の末法思想というのが広まって、もう時代終わりだから、もうどうしたって救われないという悲惨な思いの中に、民衆があえぐ時がありました。なのでそれに見かねて末法思想の苦しみの中にあって、このままではいけないと、民衆に救いを与えなければということで、新しい、教えを伝えるべく日本の仏教者はたくさんの人がいわゆる日本仏教の新しい教えを唱え始めましたね。で、日本仏教の新しいその宗派の宗祖となったような人たちが、例えには直接の全く同じ例えにはなりませんよ。ありませんけれども、ムスリム世界にもイスラム世界にもそれぞれ世紀において、いわゆるムスリム世界に新たな活力をもたらしてくれるような、知的創造的な知的、営みを新たに、もたらしてくれたり、活力を与えてくれたりする学者たち、指導者たちというのが現れるんですね。現れてきたわけです。So, if we say the basic viewpoint of the history for Muslims is backwards, but is it full stop and only finished? No, because it's not only ending with it, but there is at the same time also the thought of reforming. Reforming is there. Why? Because the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam himself has been narrated to have said that indeed Allah would send on the beginning of every 100 years the one who renew things for the deen. Indeed Allah would send for this ummah, for this community of the faith, upon the beginning of every 100 years, the one who renew the things for their faith, for their religion. That's why throughout the history of Muslims, there has always been reformers. There have always been the people who gained another refreshing power, refreshing energy, refreshing movement to the ummah. So, alhamdulillah, our viewpoint for the history is not only hopeless one, it's all we are only going to backwards and there's no hope, just waiting for the judgment day. No, there is always hope for renewing and reforming. Of course, alongside the frame
frame of Islam, of course, which is based on the Quran and Sunnah, which is based on the understanding of the righteous ancestors, including those great scholars, throughout all the traditions. We do not cut the centuries, 1,000 years, and only up to 200 years or so. No, we do take wholesome tradition as the hope, the origin of the hope for our future, inshallah ta'ala. Inshallah, we're going to have a good future. Inshallah. Yeah, as long as we have this shiny faces and student knowledge, inshallah, we have a good future for Islam and our religion with that. And this, the point I want to continue after Shaykh Ahmad. And the speaking after him is very difficult actually. May Allah give you knowledge, may Allah give you Kabul, inshallah. So, my dear brothers, the point, inshallah, that I'm going to speak about is that to have a good future, inshallah, we should study the past, which is history. And here I want to speak about the importance of studying the history, especially Islamic history, because we are going to study Islamic history, inshallah. So, why studying Islamic history is important? First and foremost, this is a command from Allah subhanahu wa ta'ala. And you may hear this for the first time in your life. Because Allah says subhanahu wa ta'ala, when it was Prophet sallallahu alayhi wa sallam, فَأْصُصِ الْقَصَصَ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. So relate the stories they may think and may understand. So stories, it's history, because when you tell me about story in the past, it's history, right? And practically, Allah subhanahu wa ta'ala revealed Al-Quran Kareem and third of Al-Quran Kareem, third. 1/3 of Al-Quran Kareem is only stories about Prophet stories and other stories before before that. So studying history in general, especially Islamic history, is commanded by Allah subhanahu wa ta'ala to those who want to have inshallah a good future for the religion. So the first point that is Amr ibn 私たちムスリムにとって歴史を学ぶことというのは非常に大切なことです。それはただ大切なだけじゃなくて、むしろアンナのご命令に従うという意味を帯びての大切さなわけです。それはひょっとすると皆さんにとっては初めて聞くアンナの言葉かもしれませんが、どんなふうにアンナは教えられています。ファコスシルハサさん、ナータホン、彼らに物語を物語聞かせなさい。そうすることできっと彼らは訓戒を得るであろうというわけです。で、その物語というのはまさに歴史的な話を含めたいわば過去の話、故事というわけです。そしてコラーンの3分の1は、いわゆる物語に尽きると言っても過言ではありません。過去の預言者の話であったり、過去の民の話であったり。So, the second point, why you are studying the Islamic history, you will understand the religion. And we can say the same thing, you will understand the religion through the history. Because if we have only nusus or adilla or proofs, and we don't have people before us to apply and practice, so it will be difficult for us to apply. And the best people to study about them, Sahaba of Nabi sallallahu alayhi wa sallam, because they understood the Quran and the Sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, and practically they applied in their life. So we read about their stories, about the history of Sahaba radiallahu anhu, about that time of Prophet sallallahu alayhi wa sallam and Tabi'in,
you will understand your religion. As we explained just a few minutes ago, in fiqh, we just threw a few stories that we know how they used to think, how they extract the hukum and the ruling from the nusus from the Quran and the Sunnah. So through these stories, you can understand your religion better. This is the second point. 2つ目は、そうした話を学ぶことで、私たちの宗教、信仰をよりよく理解することができるようになるでしょうという点です。それはまず、例えば、預言者の物語、預言者の話を学ぶことで、そして、預言者ムハンマド様の生き方の話を学ぶことで、そして預言者ムハンマド様に忠実に従った直弟子の方たち、サハーバの物語、話を学ぶことで、より良いイスラム理解を得られるようになるでしょう。So also through history, this is number 3, we understand Allah's Sunnah, we call it Sunnah al-Rabbaniyah. Allah subhanahu wa ta'ala has in His creation Sunnah. Allah says subhanahu wa ta'ala, وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَبْدِيلًا وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَحْوِيلًا. From the past until the future, inshallah, until the end of life. So, when Allah subhanahu wa ta'ala tells us about the history of the previous stories and what happened with their nation, this exactly to us, telling us, if you do like them, you will be like them. So for example, Banu Israel, they were the most beloved one to Allah subhanahu wa ta'ala. This Allah says subhanahu wa ta'ala, يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. You were the best nation among the nations. But what happened to Banu Israel? We can read what happened to them in Surah Al-Ma'idah. Allah says subhanahu wa ta'ala, لُعِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَلَى لِسَانِ دَاوُودَ وَعِيسَى بْنِ مَرْيَمَ ذَلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا. Allah cursed them. Why? Because of action. So they were the most beloved one to Allah subhanahu wa ta'ala, but because of disobeying Allah, and because of what they did to their prophet, Allah subhanahu wa ta'ala. This is a very important point to us as a Muslim, because many Muslims they believe that Alhamdulillah, I said La ilaha illallah, I am done. Straight away to paradise. Very fast, Shinkansen to paradise. But this is wrong. Why? Because not only La ilaha illallah, I mean, you have to be a real Muslim. A real Muslim, just saying, and your action away from Islam. You're saying away from Islam. You are cheating, eating haram, doing zina, doing all of this, and you're saying, I'm going to paradise? Of course, no. Okay, even if you go to paradise, it will be very long time after punishment. This is not my saying, you can't read the Quran Kareem. So when you read the story and the history, you know the Sunnah of Allah subhanahu wa ta'ala, how He raised the Ummah and how He punished the Ummah. 3つ目は、歴史を学ぶことで私たちはアンラーの定められたこの世の摂理、この世の道理を学ぶことができます。それはコルアンにも描かれているような過去の民がどのような生き方をしてどのような結末を迎えるに至ったかということを通して、それは意味軸も現代に生きる私たちもそうであるということを教えてくれているわけです。私たちが例えば過去にアンナに逆らった唯一の神に逆らった民が悲惨な最後、結末を迎えたように、私たちもアンナに逆らうような生き方をしてしまえば、おぞましい結末を迎えることになってしまいかねない。例えばイスラエルの民。イスラエルの民というのは、もともとはアンナが選ばれた。彼らに先民思想がありますけれども、もともとは正しかったかもしれないわけですね。そのアンナが特別な恩恵を持って選ばれた民であったと。それははっきりと仰せな事実です。しかしながら、その後、それにあぐらをかいたのか、その民の中にはアンナに背き、アンナが使わせる預言者を殺め、そして傷つけ、殺め、そして逆らった人たちがたくさん現れてしまった。だから、そうした者たちはむしろ呪われてしまうと、アンナに、むしろもう見放されてしまったという人たちも現れたわけです。
another sunnah to tell Allah subhanahu wa ta'ala through the history كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. This ayah mentioned in Surah Al-Baqarah the story of Lut, Jalut and Lut. Dawood and Jalut. And Allah subhanahu wa ta'ala here mentioned that the small group, a little group of believers, they can win the huge and the big group of disbelievers or those who are against them. This happened with Dawood alayhi salam. Just there were very few amount of people against a huge amount, and Allah subhanahu wa ta'ala gave them victory. Not only that, during the time of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam in Ghazwat Badr, they were 200 something against almost 1,000. And even not only that, during the Khalid bin Walid radiallahu anhu 16 times, there were small group of people against a big group, and they win. Allah subhanahu wa ta'ala. And not only that, you may see this is the time of prophets and time of Muhammad. We cannot. This happened 100 times after Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam through the history. That's why Allah said, "Kam min fi'ati qalila." Not only one time. This maybe it will become the sunnah, but with one condition. Bi-Iznillah. If you are a true believer, then don't think about the weapons that you have. Just think about the power of Allah subhanahu wa ta'ala's judgment. So this is one of the sunnah. When you read the history, you will understand how the victory comes. もう一つの例えとしては、例えば預言者ダーウッドがいかに、少数の信徒たちとともに、大きな敵に打ち勝ったかという話であったり、預言者ハンマさんの時代のバトルの戦いにおいて200人しかいないムスリムが1000人以上の敵のクライシ族に打ち勝ったかということであったり、コラーンの章句にはカンミンフィラティン、ハリーラティン、そのいかに多くの少数の者が信仰に基づいてアンラーのお許しを得て、大きな大勢の敵に打ち勝ったかということが言われていたり、いずれにしても条件というのはあくまでもアンラーのお許しを得て、アンラーのお力によってということなわけであって、自分の手元、自分の持つ兵器ですとか兵力、力がどれほどのものかでそれを頼りにするのがポイントではないと。あくまでもアンラーの許しによってその信仰に基づくアンラーへの信頼に基づく勝利であったということが歴史を紐解けば分かるようになるわけです。So, first, through studying the history, you will know the future. Of course, not knowing because this is live and seen, Allah knows, but you can estimate. Yeah, you can have an idea about the future, what will happen if you read the history. Because it's the same. What happened before, it will happen in the future. Okay, and of course by the will of Allah subhanahu wa ta'ala. So studying the history can give you the answer to what will happen today, what will happen with this country, what will happen with that country, what will happen with these people. And for example, the people, you know the story of Lut alayhi salam. So their problem and their crime, Allah subhanahu wa ta'ala destroyed them in 1 second because Lut alayhi salam calling them to remember to Allah subhanahu wa ta'ala and stop doing that action. So Allah subhanahu wa ta'ala collapsed them. Just he said Jibreel alayhi salam, and Jibreel is very powerful because if he just open his wings like that, he will block the sun from the whole earth. Yeah, mashallah. So he just looked, he took them out and just returned them back to the earth. Destroyed them completely. And Allah subhanahu wa ta'ala said, مُسَوَّمَةً عِنْدَ رَبِّكَ وَمَا هِيَ مِنَ الظَّالِمِينَ بَعِيدٍ. The same punishment, exactly, could happen to those who are doing the same thing, as long as they are not repenting to Allah subhanahu wa ta'ala. That's why when we say, people now, mashallah, speaking too much about this issue, only the Muslims, they are so afraid, not only about themselves, but about the punishment of Allah subhanahu wa ta'ala, because they know this is something against Allah subhanahu wa ta'ala before it is a desire of people.
4つ目のポイントとしては、ムスリムとして歴史を学ぶ上で大事なこと、またその歴史を学ぶことを通して得られるメリットの4つ目としては、歴史を学ぶことで将来の未来を想定する、予見想定することができるという点です。もちろん未来は目に見えない世界の話ですから、あんなのみぞ知るところであって、私たちにははっきり知ることはできませんが、歴史を通してアンナの摂理を知り学ぶことで、それと似たようなことが将来においても起こりうるということを察することができるようになります。例えば、ルート様、預言者ルート様、ロトですね。ロトのために何があったか、ロトの民が何をしていて何をしていたがゆえに滅ぼされるに至ったかということは明らかな話であって、残念ながら今日現代社会においてはそういったことが肯定的にあちらこちらで叫ばれるようになってしまっていますけれども、そんな中にあって私たちムスリムだけが恐れ心配しています。それは私たち自分自身のことではなくて、その成り行きが分かっているからこのまま放っておいては大変なことになってしまうと皆のために心配でならないというわけです。So the last point, inshallah, that while you are studying the Islamic history, you will feel proud that you are belong to that religion. Because, like Shaykh Ahmad said, he mentioned the hadith of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, the first century, my century, and then the second, and then Islam. And through the history, Islamic history, Allah is a lot of things that let you feel that, alhamdulillah, I belong to this people. Because nowadays, when we say a Muslim, I'm Muslim, you feel shy. And even some question for non-Muslim countries say, why do I have to do this Islam? You look at your country, look at the they are doing, and see how we are better than you. If you came just 100 years ago, I'm not saying 200 or so, you will change your idea. If you were to know that the first hospital in history was made by Muslim. And in Europe, the first hospital came after 900 years. The Muslims, those who established the first system of learning school, the word school known only by Muslim, and he started this one, and now, alhamdulillah, around the world, they are teaching. The first university in chemical and in pharmacology and medicine, we have a lot of scholars established the knowledge. Not only they have knowledge, establish the knowledge. So when you read the history and you know about these people, about Muslimin, about what they did, about the futuhat, unfortunately, the enemies of Islam, by the help of Munafiqeen, they changed that belief, that history, to lead the Muslim while he's reading his own history. He also was not proud because of his history. He did that, he killed that, he fight because of Khilafah. This made intentionally just to change the history to let you feel bad about your religion. But if you read the real one, of course you feel proud, and inshallah you will try to put better for the future, inshallah. 5つ目のポイントとしては、歴史を知り学ぶことで、私たちムスリムがムスリムとしての誇りを持って生きられるようになるという点です。あいにく現代社会ではさまざまな社会的なプレッシャーですとか、環境の違いによって中には自分がムスリムであることに誇りを抱けていない人がちらほら見られます。ムスリムであることに自信がなくて、ムスリムですみませんみたいなですね。でも歴史を知れば知るほど、いかにムスリムがムスリムにとってだけじゃなくて全人類にとって世界にいかに役立つものを残してきたか、いかに役立つ役割を果たしたか、歴史的な偉大な功績を残したかということが分かるようになり、それを通じて誇りを抱けるようになるはずです。例えば歴史上全世界で初めての病院を作ったのはムスリム世界での話です。歴史上全世界を通じて最初の大学を設立したのはムスリム世界での話です。
というようにさまざま、あるいはまた、化学、科学であったりとか、天文学であったりですとか、さまざまな学問分野において、ヨーロッパが先生と仰いだのはムスリム世界のムスリムでしたというようなことであったりですとか、さまざまな点において歴史を知れば知るほど、私たちはムスリムとしての誇りを再確認することができるようになるはずです。السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. اللهم آمين. جزاك الله خيرا شيخ أحمد Maeno and Sheikh Saadeldin for this informative lecture, mashallah. Let me just one point, inshallah. Our Islamic history, we have some common and famous question. Did Islam spread by sword? Islam spread by sword, right? イスラムに、まつわる大きな誤解が広まっているところがあります。それはイスラムは剣によって広まったという言説です。果たしてそれは本当ですか？ First of all, Al-Islam in Mecca, when Sayyidina Muhammad became a prophet, he spent 13 years in Mecca, right? Did he have ibadah? No. And people in Medina, how they became Muslims? They took away and went to Medina? No. They became Muslims. They came to Mecca and did him bay'ah 2 times, and then he went to Medina, right? So no more, right? 預言者ムハンマド様の時代を振り返ってみましょう。あの人はマッカからマディーナに移る前13年の月をマッカで過ごされましたけれども、預言者としてですね、最後の預言者として。その時代に、その期間に、果たして戦いはありましたか？戦いを起こされたりしましたか？一つもありませんでした。一方、マディーナに移ってからは、そのマディーナの人たち自体はどうやってムスリムになりましたか？果たしてムスリムが軍を派遣して力ずくでイスラムに改宗させましたか？そんなことはありません。2回にわたる巡礼団の訪問を持ってマディーナからわざわざ預言者ムハンマド様がやってきて、その周りを去った。そしてその代表者たち、マディーナ出身の人たちを通してマディーナの町でマディーナの人たちの間でイスラムが広まったわけでしたね。In the battle of Badr and the battle of Uhud and the battle of French Ahmad, we were attacking or defending? 例えばバドルの戦いやウフドの戦いであったり、カンダ、塹壕の戦いであったりという、戦いが史上残ってますけれども、果たしてそれらはいわば、侵略戦争でしたか、あるいは防衛戦争でしたか、守るための戦いでしたか、それとも攻め込むための戦いでしたか？ Even when Prophet Muhammad had some battles with Jewish people. Why? Because they betrayed the contract and peace agreement between Muslims and them. It's not by us, not by our fault. They betrayed and they even helped non-believers in the battle of Trench. They made big allies and encouraged everyone to come and attack Muslims in Medina. That's why Prophet had war with them. It's not by our first approach, of course not. 例えば制約破棄が元になる戦いの火蓋が切って押されるということになったのも、もともとムスリム側が制約を約束を破ったからでしたか？いいえ、相手側がプライシュの人たちが制約を約束を破ったから、そのようなことになったわけであって、それだけにとどまらず、それこそ他の部族をして、マディーナにムスリムたちに悪さをしようと、けしかけようとする気配が、する企みがあったから、防衛のために立ち上がった。
いうわけでした。Other point are Arabian countries. When we speak about Yemen, we speak about Bahrain, the Masjid, not same meaning, so not same meaning, and Iraq and other countries. It's Arabian countries, but it was occupied by rather Roman Empire or Persian Empire. So they given our countries, not us who went to them. 例えば今アラブ諸国として知られる国々もともとはイラン帝国、そのペルシャ帝国、ペルシャ帝国の支配下がローマ帝国の支配下にあったものですね。なので、そもそも私たちの方から攻め込んで、ムスリム側から攻め込んだわけでなくて、彼らの方が攻め込んできていたわけです。If Islam is teaching to kill anyone who doesn't follow Islam, then the best person who will implement this on himself, Prophet Muhammad, right? How many people did Prophet Muhammad kill by himself? How many? One person. And why? That person, he said, I swear that I will kill you. He said to our Prophet Muhammad, he said, I swear that I will kill you. Then Muhammad said, no, I will kill you. And later, during war, he died and not even immediately, after a few days. One person. 果たしてイスラムが剣で広まったというのが正しい主張であったのならば、それはそもそものイスラムの思想とみなされる預言者ムハンマド様がいわば殺戮の鬼であったとなっていてもしかるべきなこととなってしまいますが、果たして預言者ムハンマド様は人を殺めたりしたでしょうか。何人殺めましたか。一人だけです。で、一人だけというのはしかもどういう状況によってですか。それは、いわば正当防衛的にその相手が俺はお前を殺してやると、俺はお前を殺してやると宣言していた人で、それに対していやそうはなりませんよと返されて、でしかも戦いの場において戦いに応じられたと。しかもその人が死んだのはその場ではなく、要はその決定打でその場でとどめを刺したわけではなくて、その傷を負って後日その相手側は亡くなったということです。How many people died during the time when Prophet Muhammad became a prophet until he died? Like during 23 years, how many people died in the war? Less than 1,100% only. Less than 1,100% only. では、預言者のムハンマドさんはその最後の預言者として活躍されたのは23年間を通しているわけですけれども、マッカで13年間とマディナで10年間、23年間なわけですが、その間に一体どれほどの人が命を落としたでしょうか。それは1100人以下の人だけでした。Now look at first, like Second World War, for example, just one war. How many people died? Millions. And when we speak about Prophet Muhammad, during 23 years, 1,100. So who is coming to spread his religion by sword? 一方でご承知の通り、例えば世界大戦を見ていただければ、数年の間に起こった出来事で何万人、何百万人の人が亡くなりましたか。何百万人ですね。で、広島長崎に至っては、膨大な人です。一方で23年間にわたって長い時間にわたっての命を落とした人は1100人以下でした。どちらがいかにイデオロギーを広めるために起こした戦いで人の命を失わせていますか。イスラムですか、欧米ですか。About, for example, Malaysia and Indonesia and even Turkey. No army reached as their today. No any army from Islamic army went there. Only Muslim merchant who came from Hadramaut and went there and
just you see akhlaq of Muslimin, how they are honest and never lie and very clear, they converted to Islam. Although there is no anyone such soldier there. 例えば、イスラムが広まっていったマレーシア、インドネシア、フィリピンについてはどうでしたか、どんな広がり方をしましたか、権によって、武力によってイスラムが広まりましたか、いいえ、イエメンのハドラマウト出身のムスリム商人によって広まったわけです。ムスリム商人たちが素晴らしい性格の持ち主で、素晴らしい人たちで、その人、素晴らしい人たちを見て、ああ、自分も私たちもこうなりたいと思う人たちが増えたことで、その土着の人たちがイスラムを受けるようになっていったと。If Islam is spread by sword, means literally you become Muslim or you will die, right? If Islam is spread by sword, right? Think. Islam is spread by sword, right? So you have one of the options: become Muslim or die, right? Okay. Let's take one example. We controlled Spain 800 years, right? Al-Andalus, 800 years. During 800 years, if Islam spreading by sword, means 100% of the population will be Muslims. What makes you shocked that during 800 years in Andalusia, we were minority. 例えばスペイン、後にスペインとなるところはアンダルシアといって、実はムスリムが800年の長きにわたって治めていたところです。もしイスラムが権によって武力によって広まった教えであったならば、それは誰に対しても2つに1つしか選択の余地を残さないことになりますよね。イスラムを受け入れるか、あるいは死ぬかということになってしまいますが、イスラムはスペインでは800年の長きにわたって治めたわけですけれども、そこでのムスリムの地位はどんなでしたか？マイノリティだったわけです。We ruled India about 1,000 years. India, 1,000 years. Now, 80% of Indian people non-Muslim. Think about it. If Islam is spread by sword, we ruled India 1,000 years, which means all of them must be Muslims. 80% of population in India are non-Muslim. Think. ですからよく考えてください。もしイスラムが武力で広がったのであれば、そもそもスペインでもう 100% ムスリムになっていて、ムスリムはマイノリティのまま800年の長きにわたって続いたっていうのがありえないですよね。一方、インドでもそうです。インドでは1000年の長きにわたってムスリムが統治者の地位にありました。でも今はどうですか？ 80% の人がノンムスリムです。ヒンドゥー教徒の人たちで、たくさんの宗教を報じる人たちが 80% います。もしイスラムが武力によって広まっていたならば、そうはなっていないです。100% ムスリムになっていてもおかしくない。でも、事実はそれとは異なるわけです。In our countries, it was, we were like Muslim country 1,400 years, of course, from the beginning. We have more than 9 million like Christian person who are originally Christian, not converted to Christian, no. Originally, his grandfather, from the beginning, he's Christian. 9 million person. If we are spreading Islam by sword, how are those people alive? How they exist? You can imagine. That's why Islam never think like this. Everyone has his freedom to be Muslim or not Muslim. 一方、私の出身国エジプトでもそうです。エジプトには900万のコプト教徒、コプトキリスト教徒があります。いわゆるキリスト教、原始キリスト教ですね。の人たちがいます。それは代々にわたってずっとコプト教徒の人たちです。新しくそうなった人たちじゃない。ということは、イスラムが武力によって広まっていたのであれば、そんなことありえますか？それだけのコプト教徒が残っていたわけがないですね。でも現実にはそれだけ多くの人たちが残っている。それはつまりイスラムが武力によって広まったわけではないということなわけです。Last point about the doubt of jizya. The jizya which is taken from non-Muslim people.
About jizya, think about it. You are some non-Muslim living in Muslim country. Some non-Muslim living in Muslim country. He like have the full survives of our country. Plus, this is the best of not now, of course. This is the best of now. This is not risk. And he is not obliged to enter our country. You must protect him, and he have no any obligation to protect even himself. It's on you, and you will die for him, and he pay money. This money is less than the amount of zakat for the Muslim person who live in Muslim country. もう一つは、でもそうは言うけれども、何ですか、イスラムを選ばずに残された人たちは、自分の信仰を守っている残った人たちは、ジズヤ、人頭税というかですね、呼ばれる税金を払わなきゃいけなかったんでしょ、辛い思いをさせられたんじゃないのっていう、いわゆるイスラムに対する言いがかりがありますけれども、それについて一言。それはどんなだったかと言いますと、あくまでもムスリムがザカ、定めの施して払う額よりも少ない額です。少ない額でもってそれを払うことによってムスリムが自分の身の安全を保障してくれている一方で、その人はディンニーというですね、その税を払う人たち、自分の信教を保ったまま税を払う人たちは他の命を守る必要はないんです。要はだから徴兵、例えばムスリムたちが、軍に収集されて、他の地に例えば戦いに行かなければならないということになったとしても、いわゆる軍役を果たす必要はないんですね。ちょっとだけのムスリムが払う金額よりも少しだけの税金を払うだけで身の保障は安全されて軍役を果たす必要もない。なんとありがたいことでしょう。で、今のその日本人ですとか受けている待遇よりも、あるいは置かれている状況よりもよっぽどいいですよ。The concept, last point, inshallah, in more time. The concept of jizya itself are the biggest contradiction for that biggest lie and allegation that Islam is capable of. You know why? Jizya means that person is still alive. Jizya means he's still on his own religion. So how comes you see Islam spread by sword, you become Muslim or you die, and you take jizya from someone, it means he is still alive, he has his freedom to choose his religion, he has freedom to stay in your country, and he don't even enter the army, and you must protect him. So it's even contradicting itself. So Islam, alhamdulillah, is peaceful religion, and it will remain until the end, inshallah. Inshallah. ですので、繰り返しますが、イスラムは武力で広まったなんていうのは、それ自体が相矛盾している言説なわけです。もし本当にそうであったならば、ジズヤという人頭税を払うことで、少額の人頭税を払うことで、身の安全が保障され、信教の自由が保障され、しかも軍役を果たすことはない、ただただ自分のことだけを守ればよいというような厚遇を得られる人がいるわけがないわけですね。でも実はそうではなって、あくまでも武力で広まったのではないということがお分かりいただけるかと思います。イスラムというのは、あくまでも世界に平和をもたらす教えであって、インシャアラ将来にわたってもずっとそうであるでしょう。では時間になりましたので、明日の礼拝に時間になりましたので、女性の皆さんは2階に上がっていただければと思います。So the time of the prayer of Asr has come, so sister, would you please go up to the campus and give the Rabbana Hayran. で、皆さん、11個目と12個目の授業は、もともとアドバイス的なものであったり、対談を予定していましたので、質疑応答、オープンな質疑応答の時間としたいと思いますが、何かご質問があったらご用意ください。
As for the after the Asr prayer, the 11th and 12th session, we were originally organizing it for just an advice session and advising discussion. So instead of that, we'd like to have it as a Q&A session, the open Q&A session. So if you have any question, you please prepare. Thank you.